Mon lagi nang di bal kita makan. Batu ngoyong-ngoyong palu. Enggen. Sakit. Matacu. Sing. Sangkale melang menjalan ya bener menjalan beten, mata beten jam dem merengang, batu ngoyong-ngoyong tomplok. Oh iya nom. Tiang jerone nanyong tiang. Yalah sih. Adi batu ni munyi ni. Memunyi batu ni. Bunyi baru dengar lah. Tuke. Boleh. Boleh cara bunyi jelemu dengar lah. Beli nyoman Petro. Ah. Kami. Duaning beli ne nanyong tiang. Mawastu sakit tiang ne jani beli. Tulungin tiang, ubaten tiang beli. Badin. Punya kalau beli petro tulung dia ubah dia beli nanjung dia ada Badin. Murah. Apa ngan ubah? Apa kon ubah semen dia? Ini pun pasang jaket gugu tu nak ngapas kayu jaket gugu munyi tu nan tegare cinlok kamu. Padingang munyi ni takon ni yang dia masaut dia mau munyi batu tu. Aduh, sing batu munyi. Halo batu. Halo. Sing munyi. Batu. Cai dolar. Cai sing dadi bab-bab mai. Keto goban cai ne cara celeng. Wah. Cakap orang ya. Lo, deman aliang bogae gitu apa? Bisa batu ni kau ada. Tiga orang cara celek. Ayam perwadan. Batu lengah. Saya tak orang celek je 2,000 kilo. Aduh, hei. Ayo wajib. Punya kalau jani batu tu ngeros. Mapan ini dengan alas ni nawang. Tengah tengah sini. Ini yang kau pelih mo. Yang pelik. Batu iden pelik. Ayo tu. Tentu boleh idam iden pelik. Mungkin batu kamplang. Belek kenal. Hei, dah cisang saya. Gigi sekian mengkecilan batu kau nomplok ci. Prit lah. Murah mo. Beli nyoman Petro. Senyanang beli jejah kapenin tiang. Tiang nak polos beli. Oh, bolos ni. Polos. Dia gemak. Beli tiang na polos. Baru pakai polos kamplang. Ini bis boleh buka prit ni. Prit. Mana lah. Di mana? Prit. Sedia. Oh sedia gelas jelem mojak. Apa di mana? Orang isi di mana kolon? Adi jet tiangnya di mana di Belah ni mana ya? Belah ni mana? Jet di mana? Adanya bodidur di mana jetnya di lam? Ya, Ada bodidur ni batu di mana di jetnya di? belah ni nungeng nasir menek tu jet hondu. Ada keto, batu kembang, jet, batis. Gini ban. Eh. Dia ni mana di tu dah lagi nang di jatuh berkur. Oh cekengke apa tu nanti garing. Membolehkan prit. Beben, siapa yang belan? Rat maka perlu akan tukang parkir. Kedan batu Cak selang bayu cak telo. Cak kau ungkit ke sini. Dia dolar kan ulung ciling dori. Asal membolehkan dan dalam prit. Nah, sajang polon ni orang dengar-dengar. Baik, Melisa. Jalur lele, baik. Sampai lama dong, sampai dong. Nanti ulung polon.
Apa prit? Prit, apa prit di masih Batu le. Prit, gue masih. Prit. Batu. Batu dong. Ah, ganti dia. Prit, apa prit? Mani, donyo. Prit. Apa prit kan? Ayo. Tolongin tiang beli. Ayo. Beli. Ayo. Video las tolongin tiang beli. Tiang ide pesayungan kapit ragan beli ini. Lebar. Dia bisa bantu. Kolasin tiang. Lebar. Yang alis selamat sih yang alis. Kakek nemu niki, banguningin. Yo Raisi, ngawang-ngawang melegenang timpal tiang ini. Tiang dot metakon jani. Nyen sejati ni jero. Apa gamang, Jim? Tonyo ada di tengah yang alas. Yen mulu saja manusia jati, boleh dijo, nyen ada aneh. Apa mu kerana bisa dari batu dan di manusia? Sekarang orang dia. Ora! Aing jero anak lanang. Di tiang puniki boyo jotonyo. Boyo jeje, talar boyo gamang. Di tiang wantah manusia jati jero. Mungwen wasta di tiang. Wantah diah manik wangi. Maka putrani da begawan lebur gangsu saking pesraman Megawangi jero. Adi bisa dari batu. Kemawalang bisa dari batu adia. Jero anak lanang. Mahawinan di tiang dados batu. Duani. Dokirian di tiang kedalih ngelarang penestian jero. Ane nalih nyen. Sane nalih ngelarang penestian. Wantah somah di tiang. Praratu ni saking jagat Bojonegoro. Kurang dali kurang bisa melihat. Umum landas. Rares kebayang-bayang sekian di tiang. Tamis-tamis di tiang kepadam jero. Rika liriko. Sueca ide betara nedunin sekian di tiang. Di tiang kepastu pedados sang batu. Turmani. Wentang dados warah-warah ide betara ring sekian di tiang. Malek bidang ni wenten jatmu. Sanes ide nanyong sekian di tiang. Rika liriko. Di tiang medemahan dados jatmu malek juga. Turmani. Nakelanang sane nanyong sekian di tiang punika. Sana angen di tiang prekanti. Kumanti pada kacang hidean di tiang tertulungan. Yang Ôi ôi bang. Weh. Đó về một đang chị lên là đi bung một chim suy hết đó. Ya makannya mengalir ke bungut gitu. Yang ngelen bungut yang ngedel pesuye. Yo. Sangurin cai. Kena mundo buat di ngacang dor. Rawas lagi istri nenenan. Rumah satang itu kotaro. Nujuan. Cek cai ini lakar ide sesayuban. Yang cai bani nu belakang bisa mati mendadak. Dona istri yang punang tiang ajakin no nganten. Apa aja kena nganter di melengah Bang keke kakenah nih bang. Ya nasi ngelah apa tiang cuma. Mimi bapo tiang sengelah. Tiang lemung buah. Weh. Yang anak saya dalam meme bapung. Wah ada ledau. Wah nolah riba. Drone jual tiang apa bang tiang? Adi rasa ngamahwin mani tiang nunganggo. Aku udah magai senyak deh. Weh sedih ngasih munyi nih. Dolare. Di bulu. Subuh betara tuh biasa yang widi ada kan? Ane nuduhan cai. Betaro nuduhan. Ah, Betaro bobeki.
Kenang nuduh kang aliang kurenan. Ben mani calakar maturan sing lah siap nya jo petaro ngapa siap mulai man. Semuanya jangan gitu. Wah, nih raos sejak ini. Adok, ini Sanban Maluna. Di Tambangan Jani gelah merasa pariangan kini Adi. Nah, Adi jaketnya yang beli ngomong raos. Beli sang ratu masih panggil nama. Kewala, beli konen sida nawang dijak aden kawet kan beli. Lacur beli patuh cara lacur di dewa. Nah, yen begini kangen beli merasa ken tutur di dewa kedale somah di dewa pedidi bisa nale. Oh ya ini perangkatan yang merawas malah jadi dua ya petruk saya ngomong. Beli hitung kengken ben beli jadi kanulung ini dewa. Perangkatan bapak di dua istri mau pesengan dia sini Manik Wangi. Budi Minggu Wangi. Saya bukan di Anda nyanyi. Yen ada Nyoman Tegal Wangi ada namanya. lah dogen. Tah beli nyoman. Cingaken tiang goban beli di sebuah lesu. Ne jani. Landi ku di bongkol kayu ne berarawasan beli. Sampai lama tetep. Apa? Sekarang bayar belinya beli. Di bongkol kayu ini kan hebat. Yang kan biasa kebat-batek ya. Nah nanti yang ada rago kamu. Rago nila. Nanti tembok bangku payung. Weh, jangan jalan sini ini yang on belakang ngemit perjuangan sih. Beli. Saya nyanam beli jejak kabinet tiang. Tiang saja kemudian. Jalan mana stres. Bari yang mau pamraga terawas belum, weh jalan siring lah mi. Mit, ada ide tu. Dia kermiasa. Apa keliasan sih? Biasa batu tu. Dan tidak sang baju kan? Kenapa di can widi ni tu? Kemudian tu. Kenapa yang play lah mau kayu lah? Git, Mau saja aja. tu yang batu ni. Batu. Halo batu. Coba ngomong jak saya. Yang batu yang ngomong karena jak saya melalui. Halo. Menggegen batu. Yang anda jak saya. Batu. Yang beli. Tadi aja bengong tadi beli kau yang subur teko jatengeng matan beli ini kena cara ubah nak kengken nih Batu sing murni. Saya ngomong yang batu artinya pesu. Saya lagi macam-macam. belum saja diketon beli beli pedalam tiang beli jumplang di depan di tiang cara nak budok dong keranane tiang nekain beli di samping dan tiang demen kan beli Oh, lo deman kan saya kata. demen beli Di bidang apa nih kedemannya? kemudian tandro belikan tiang yang mone bagus goban beli ini kemudian tiang sing demen pih kulit beli ini ben putih saja beli anggot tiang Beli pasak beli. pasak beli pasak apa Pasak mamoran. Sangkal aja putih nyentak kulitnya kan. beli Man kan bayu kan. beli sejatinya beli sing demen kan tiang beli Aman nyai deman saya deman saja saja. sing bobong Sing ayo bali yuk. lali Jani melali Jani melali. Hijau kan melali Hijau keleng bali. saja Nai. Jani Dani bilang. luar tapes juga Kanggo kena nyingora. ngelong nih genang cine di keton Lubak dan lubak ketampi. mak rocang kenyang mak rocang sedar kadang si cang demen yang goban cini yang kini cara celeng sedal bek Nyai saya deman ke cak saya deman ke nyai. weh cang matakon ah Apa kata kau nak? cang marah teko mai kadang cang cip dorsan kan cip cang matakon cai diken ada dini cang
ngejang batu hilang paton cange ija banci. Kalau yang benar bancing aku nah. Saya senawang batu. Nyoman tegal wangi. Kan bisa sing nawang nyen ketakonen to. Nek nawang ke nyom. Orang. Wah, ulas lawas. Bener. Eket. Kaplok Anda semua ini. Jang baru takut, baru lo kada di jang takut. Heh, eket kena sini. Lawan Nurin. Udah lawan. Batu nak hilang. Ini bibi. Memen itu nih. Saking tunian di tiang rarahin palungur sokori dewo. Manang di tiang kantun nados batu. Sane mangkin sampun nuwali mekadi dumon api mawinan. Dormaning kairing panangwani sapa sira punika? Bibi. Nake giring. Gelas nenela. Di supone sanang iden gelas sayupan. Iden gelas rekan bibi. Tadi sen